Lokual ku mi por bisa ta ku den e bai-bin entre gobièrnu ku i e fundashon, e dunador di trabou, sepa hopi biaha tambe tabata bai serka gobièrnu òf serka minister enkargá pa en buska di solushonnan. Semper ku e pensamentu ku e derecho di e trahadónan aki bo no por sin mas bin kita for di nan. Nos no ta di akuerdo riba e parti kaminda ku ta ta bisa ku ku lo tabata tin aserkamentu pa por negoshá i yega na un akuerdo pasobra esaki apsolutamente no tabata e kaso. Tabata lokual ku si a bin padilanti hopi biaha tabata ta kaminda ku nan ta haya ku riba sierto kondishonnan di trabou ku na nan opinion e trahadónan aki no mester a haya i ku nan ta pensa ku lo mester sin mas hasi kambio riba nan. I nos a bisa ku esaki lo no wòrdu permití, nos no ta di akuerdo ku esaki. I mi ta kere ku esei ta un muestra tambe pakiko riba kada intentonan di e dunadó di trabou pa mishi sin mas riba e kondishonnan di trabou aki kada biaha nos a sa di sali pa e derecho di trahadónan aki tambe. Mi ta kere ku un dje promé kaso di aña binti 22 kaba di e promé resultado mi tin ku bisa ku ya einanan kaba for di momento ku hues a duna trahadónan derecho dus rason ku nan tin derecho riba nan reklamonan tòg a bin un poko trankilidat. Úniko kos ku a keda tabata ta e echo ku tabata kita e 5% for di nan salarionan i akinan tambe hues tin un un a duna un indikashon awor akinan ta bisa ku no ta sin mas bo por bai solamente riba un grupo un dunador di trabou no por kita plaka pasobra mas for di un grupo e por komprondé i e ta mira ku bèrdat tin un problema finansiero i tin un problema andando entre gobièrnu i SCOA. Pero e ta bisa tambe ku e ta haya lamentablemente, manera ta bisa ku juist e grupo di trahadornan aki ku ta perkurá pa limpiesa di por lo menos 46 skol ku ta resortá bou di SCOA i nos ta papiando di komo 600 lokal i nan ta i limpiesa di e lugarnan aki ta esensial, e ta haya juist e ora ku mester a buska un solushon, gobièrnu tambe mester buska un solushon huntu ku e fundashon i no bai over ni sin mas. Nan a krea problemanan i hasta problema finansiero pa e grupo di trahadónan aki. Pasobra nos mester kòrda ku e trahadónan aki a kustumbrá ku e entrada ku nan tin kaba i manera ta bisa nan bibá ta drai rònt di esaki kaba. For di momento ku bo ta kita plaka for di e grupo di trahadónan akinan, bo ta krea problema pa nan. Dus awor i kinan ku tin, laga nos bisa un uitspraak asina i nan, nos ta spera manera ta bisa ku e dunador di trabou ta kumpli, ta debolbé trahadornan i lokual ku a kita for di nan i ta kumpli debidamente ku e salario ku nan mester por gosa di dje tambe i tur otro derechonan. I si tanten ku esaki ta e kaso nos por bisa ku lo tin trankilidat pa e grupo di trahadornan aki, pero tambe por kontinuá di un manera drechi debido ku e servisio di limpiesa di skolnan ku e trahadornan aki ta a bin ta brindando apesar di ta sinti un maltrato na pia di trabou tur dia mes.